Олох диэн айан. Былыыр-былыр халлаан кэдэрийэн, күн эркиниттэн итии бытархай эмтэрийэн аан дойдуну төрөппүт. Һиртэн ыйы көөрөппүт. Айыллыбыт итии һирбит һыыйа тоҥмут ирбит, хайа баран чохчоломмут, таас хайалары оҕоломмут. Чыпчаалларга уот этиҥ эстэн, чүөмпэлэргэ уу һиик туолан, аан дойду хайдан барбыт, үүммүт-тыыммыт, киэҥ куйаарга элбэх улус күлүм гыммыт. Тугу эрэ саҥаны оҥоруон баҕарар киһиэхэ көҥүллэ биэр. Ханна да уоҕу дьиктини анаарыан хананар мындырга мэһэйдээмэ. Тоҥ ыйы эргитэн, төттөрү өттүттэн һиргэ туран көрүө, дьылҕа хаана үөһэттэн, айылҕаттан айдаран, добун халлаан үөһүттэн күүс биэриэ, хуолун ыйыа. Көстүбэти илэ уоҕу көрдөрүөн кыһанар улууга үтүөнү баҕар, харбамматы, тыаһаабаты тутуоҕун дьулуһар дьоҕурга үктэл буол. Өҥнөөх диэли хэгэтэн, кустук быыһын эйгэтин манна сылдьан билиэ, кини кырдьан, өлөн, олоҕу үөһэ көһөн, дууһата көтөн, тыыннаах дэтиэ, кэпсиэ-ипсиэ. Эн һиргэ олор, хараххын иһим, умайар уоттан көрдөс, эн төбөҕүн төҥкөт, уокка үҥ, дьылҕа тойон уоҕа тыыннаах, эн халлаана дуулаа, илиигин өрө уун, чолбону булан көрдөс, эн ийэ буоргар үгүрүй, һиргэ үҥ, дьылҕа тойон аҕас уостаах. Итэҕэлгин бэйэҕэр истиҥник ыҥыр, буруйгун билин, сыыһаҕын кэмсин, оччоҕо ыарын сүтүө, кэлэйииҥ бүтүө, дьэ мантан ыла өрөгөй эрэ түстүө. Үөһэ дойду үрэхпэр киир, кыйдаа ыар ханаабын көмөлөс, киэҥ куйаар, буруйбун чэпчэт, бары итэҕэстэрбин хуох оҥор. Эн ытык маска иннигинэн буол, бэлэххин ууран көрдөс, эн куккут үргүн ыҥыр, үөһэ үҥ, дьылҕа тойон дьайар аптаах. Санааҥ-оноон ырааһын дууһаҕар киллэр, албыҥҥын тохтот, алҕаскын быһаар, оччоҕо кэбин тостуо, кутурҕан тохтуо, оҕотохсуйууҥ аны хуох буолуо. Айылҕа ардаҕа кирбин хайҕаа, икки атаххын дьолун биэр, хата тыала кырыыспын дьөлө үр, бар дьоммор көннөрү киһи дэт. Оо, дьылҕа хаан ааттаһабын, ынырык түүл-бүн киэр үргүт, дьылҕам сулуһа абыраа һыддат, ынчык хаһыыбын илдьэ бар. Оноҕос айан һирилиир тыалыныын мин өйбөр олоҕум элэҥнээн ааһар. Айаным хуола иннибэр хубуллан, халдьаайы быарыгар ыҥыра күүтэр. Айанныырбын күн-дьыл ыраах илдьэр, эдэр һааспын ааспыт түүл бит дэтэр, кырдьыгы көрүҥ харахтарбар, айанньыт күн-түүн кырдьан иһэр. Холорук айан эриирдээх кэминиин, маҥхайбыт баттаҕым хас һааспын кэпсиэ, биэтэгим уолун кэм-кэрдии көһөрөн, кэнчээри туйаҕым көлөбүн мииниэ. Айанныыбын хаҥа хаары тэлэн, дабайабын иккиэр тыалы үктээн, батары көрүҥ харахтарбын, кинилэр айаны олох дииллэр. Хоһоон Хоһооммун ырыабын умата, мин оһох иннигэр турбутум, сүрэхпин дууһабын аймата, үлэбин аал уокка уурбутум. Арай биир хоһоонум умайбакка, эмискэ киһилии хаҥарбыта, бэл диэтэр муннуга кыымныйбакка, бар дьоҥҥор таһаар диэн хаһыырбыта. Бу баары көстөрү көрбөккө, дьиктини мин уоттан булбутум, бу манна онно да өлбөккө, ыйааһын хараҕар турбутум. Үрүҥ көмүс ырыаларым халгыны аҥаардаабыттара, маҥан былыт кырыаларым өҥнөрү хабардаабыттара. Көстүбэт дьурааны көрбүппүн, сүрэхтэн кэпсиирбин сэҥээриҥ, ол кэннэ халлааҥҥа көппүппүн кэм-кэрдии иҥниитэ тэҥнээриҥ. Күн ахсын хаҥаны арыйаммын, акыйаан түгэҕин таарыйабын, сүрэҕим этэрин суруйаммын, киэҥ куйаар оройун тулуйабын. Хоһоонум һирайдаах, харахтаах, киһи курдук тыынар тыыннаах, хоһоонум үөһэттэн ыйаахтаах, ис кистэлин кистиир кыыннаах. Хоһоонум үс куттаах дойҕоҕум, хоонньоһор доҕорум, хоһоонум үөс хааным, хороҕум, хомоһун, олоҕум. Хоһоонум сүһүөҕэ тэтимэ, тас көстөр арҕаһа буолар. Хоһоонум таайтарар хитимэ, ис өттүн кистэлэ буолар. Хоһоонум ийэм курдук, истиин-тастыын кэрэ. Хоһоонум аҕам курдук, айылҕалыын дьүөрэ. Дьылҕанан кэлбит киһи бэйэм, хоһооммунуун көтөр күүстээхпин, муҥур үйэлээх өлөр бэйэм, хоһооммунуун өлбөт үөстээхпин. Муусука иһиттим, хааммар хөп түбэстэ, иэдэспин илиттим, ытатан кэбистэ. Ардах түннүкпэр уруһуйдуур курус күһүнү, харах мичээрдии хоруйдуур өйдүүр дьүһүйүүнү. Мэтириэт куппун-хүрбүн тардан ылла, Хэкириэт сүрэхпин күүскэ аалла. Соҕотох дууһата дьолтон ыраас, дьадаҥы ырыата баайтан һылаас. Олоҕу олоруохха, килбиктик кэпсиир гына, ырыаны толоруохха, эйгини эмтиир гына. Өлүөм, хаалыахтара оҕолорум, кинигэлэрим. Үтүөм, хаҕыахтара ырыаларым, илгэлэрим. Оҕо саас. Тымтык тыырар оҕо сааһым, туохтааҕар да күндү. Куппар сылдьар мичээр сааһым, кимнээҕэр да сүдү. Чоччуруттугас муус чопчута көхсүбэр түһэн күллэрэрэ. Оллоруттугас дьол хонуута атахпар чэри биллэрэрэ. Үүт ньалыка үрүмэни үөрэ-көтө амсайарым, уот иннэлээх күлүмэни талаҕынан таһыйарым. Үс сүнньүөхтээх үүт күрүөҕэ үмүөрүһэ кэчигирэһэрбит, күн күндүөхтээх кыл хөрүөҕэ төкүнүһэ мичилиһэрбит. Хапсыыр талаҕынан кумаардары үүрэрим, ынах ыллыгынан арыы тыабар үүрэрим. Бөһүөнэх хаарынан бөһүйүөхпүтүгэр диэри бырахсарбыт, кырымах тыалынан көһүйүөхпүтүгэр диэри хапсыһарбыт. Оо, үчүгэй да этэ оонньуурбут, омун-төлөн оччойорбут, уҥа-хаҥас болчойорбут, уо дьолуокаан да этэ оонньуурбут, куотан тэбэн чоочойорбут, бокук гынан хоочойорбут. Үчүгэй да этэ оҕо сылдьан охсуһан молоорутуһарбыт, Кутурук кыысчааммыт хэмээр ыаддьан, ытыы-хоҥуу хотуһарбыт. Хотуурбутун таптайан, чээлэй ото охсорбут, киэһэ хойут хаптайан, кылгас кэмҥэ охторбут. Чигдини хигирэхтээн, тэпсэҥнии оонньуурбут, һылгыны тиҥилэхтээн, тыал күүһүн тонуурбут. Ойор күннээх оҕо ааспар, ойбон алларарбын ханаатым, оҕо ааспын этэр чааспар кэриэс хаалларарбын аҕынным. Ахтылҕан Барылҕан куйааска буһа-хата олоробун, дьэдьэннээх тууйаска ахтылҕаммын толоробун. Оччолорго дьара оҕо үөрэ отун хомуйарым, үөрэ сүүрэр кыра оҕо моҕотойтон соһуйарым. Мохсуо оонньуур оҕо сааһым, моргуорун суохтаатым, мурун хааннаах саабылаһыым муҥхаалын аҕынным. Оччолорго Тааттам устун көрдөһө кэһээхтиирим, кыра киһи мунду туутун соһон да биэрээхтиирим. Өссө оҕо сылдьан оҕустан бырахтарбытым, барым барыта ыаддьан ыыс сааты куттарбытым. Куобаҕы тыыннаахтыы тутаары көрүдьүөс бөҕө буоларбыт, хараҥа түүн дьону куттаары оҕо дьолунан туоларбыт. Долгуһуйда күөҕүнэн, ходуһам барахсан, күөлэһийдэ көҕүнэн от охсор хамсалҕан. Хотуурбун таптайан чыһыҥырҕатаат, от охсон куһуйабын, тоҕустаах буускаппын хататтаат, алааспын хоһуйабын. Үрүччэм ырааһын, сиэдэрэйин, халлааным сылааһын, үчүгэйин, күөх дуолга тырыбыныы күөрэгэй дьурулуур, ол көстүү хараҕыныы күн сирэ одуулуур. Хоодьоҥ дьоруо оҕуһунан ходуһабар киирэбин, бэттэх антах соҕуһунан бултаһан ирэбин, өттө толоон үрдүнэн сайык халгын хайда, хайын хайдам күөнүнэн кэрэ көстүү айда. Атыыр чааппара көҕөн, түүтүҥүн өҥө сиэдэрэйин, күөлү эргийэ көтөн, чөмчүүк буолан күөгэйэрин, ол кэмҥэ күөл чалахайыгар мородулар аһыыллар, урут-урут хаҥаларыгар тыалар кыйа ырдыыллар. Ахсым атым айаннатан, дьиэбин ахтан баран иһэбин. Түөспэр халгын ыймахтатан, Һылаас санаам хабын тиһэбин. Дойдулаах Чөркөөхпөр бүтүннүү Күн чаҕыла һырайбыт, Үрэхпин арыаллыыр үөтүнүү Дьол күлүмэ кыырайбыт. Тыас Куба олоҕор дьиҥ биирдэ эрэ, өлүөн иннинэ ырыа ыллыыр. Киһи олоҕо кубалыын дьүөрэ, өлүөн иннинэ тыына ытыыр. Ис-тас тыас ыккардынан дьоһун да уол ыҥыра угуйар, үс харах ыларынан һаха буолтум кэрэҕэ уһуйар. Эмиэ хахам сирин үрдүнэн туман түүн һырдык тыал көттө, эмиэ кэрэ иэйиим үөһүнэн дьол тыла, тыыннаах тыас өттө. Үс халаалаах мастар киһи тылын истэллэр, үс хаҥалаах уостар хаха тыынын үөтэллэр. Уот күлүгүн көрбүтүҥ дуо? Уот күлүгэ ол мин. Уу ытыырын һөхпүтүҥ дуо? Уу ытыыра ол мин. Бөрө курдук бүгүн маннабын, хассын оннобун, хотой курдук кынат таҥнабын, тыалга хонобун. Мээнэни айбаппын, атын тыыны айабын, өһөрө барбаппын, онно өлө барабын. Умайа турар таҥастаах, күөлгэ ыллыы турбутум, ырыаһыт кыах араастаах, түүлбэр көтөр буолбутум. Тыаһы араастаан истэбин, өҥүн уларытабын, тыаска хаста да тиэстэбин, иһин уҕарытабын. Айбыт күммэр, сүрэхпин оһоробун, ыллыыр кэммэр, ырыабар олоробун. Көҥүллэппэккэ тиийэрбин ордоробун, өлүүлэппэккэ иэйэрбин оҥоробун. Сылга хаста да хаҥа тирии кэтэбин, оннук ханна да ыллаан этии этэбин. Дорҕооннор быыстарын хатаан кэпсиэм дуо, эйгэлэр тыастарын чопчу этиэм дуо? Эмиэ ааммын хатыам, айар үлэҕэ үтүөм, ханаам аатын ааттыам, иэйии түүнүгэр көтүөм. Дьикти. Дьикти киэһэ харыал буолан, күн дьааһыгыран барда. Өҥнөөх дуолга ыйбыт туолан, тыал сыһыгырыы турда. Көһүннэ хайа дьугдьуура, түүн аайы ханаам онно хонор. Оо, хайам иэйиим худьура, күн тахсар тыыным онтон хоҥнор. Куйаары курдарар дьөлөркөйүм, ханаабын һылаастык таҥыннарда, ырааҕа анаарар бөлөөркөйүм, хахабын этэрбин аҕыннарда. Оо, будулҕан, дьулурҕан, үө сүүрүк, дьолбун ыраах илдьэн дьулуһут дуу, оо, эриэр харахтаах төгүрүк, кыахпын үөһэ үтэн кулуһут дуу. Дьикти дьэрэкээн дьэргэлгэн, дьээбэлии дьэрэлийдэ, дьикти дьүрүскэн дьүрүлгэн, дьиибэлии дьэргэлдьийдэ. Сибэккигэ түспүт үрүмэччини хаҥа көрбүттүү одуулаатым, сиэдэрэйин ситэн кэрийээччини истэҥ иэйиибэр ойуулаатым. Олоҕу тупсарардыы, кынаттара үчүгэйин, кистэли саһыарардыы өҥө түүтэ сиэдэрэйин. Ааһа көттө көлүччэни, үчүгэйкээн үрүмэччи, айылҕаҕа кэлээччини кэрэнэн үрдэтээччи, кэрэ көстүү үрүмэччи, хайын курдук кэмэ кэмчи, нарын-намчы үрүмэччи, дьолу түстүүр имэ экчи. Үрэхпин эмиэ күҥҥэ тэҥнии кэрэхсээтим, сүрэхпин эмиэ ыга туттум, кэҥээтим. Айар үлэм Чөркөөхтөн хаҕаламмыта, ыйар билгэм дойдубар халҕаламмыта. Үтүөнү оҥоруу уон оччонон эргиллэр, кэрэни толоруу үс дьылҕанан бэриллэр. Улуулар өлөн да баран норуоттуун кэпсэтэллэр, тыыннаахтар олоҕу уһуоран улууну кэтэһэллэр. Үгэ кэрдэринии үргэм көтөҕүлүннэ, эрдии эрдэринии эрэлим эргилиннэ. Дьолтон ыанан дьоһуну оҥоруоҕуҥ, этэ тыынан этэҥҥэ олоруоҕуҥ. Кэм-кэрдии Далан өксөкү буоламмын, кыраман ыраах хадайабын, Уолдьут һулуспун һуоллааммын, кынаттаах ырыабын айабын, Туолбут ыйы дүҥүрдэнэн, Хотой этиҥ ньиргийдэҕин, хоптон-иптэн өһүргэнэн, дьылҕа билик иһиирдэҕин. Миигин кытта дьүөрэлэһэн, таҥара аргыстаһар, миигин кытта үгэргэһэн, өрөгөй баарыстаһар. Эгэлгэ тылым сууһум, ньоҕоро буолбатах кини кустук, Сиэдэрэй тыаһым-ууһум, көннөрү буолбатах кини уустук. Олоҕу хайдах өйдүүрүм, хаалар ырыаларбар иһиллиэхтэрэ, ис дьиҥмин таска көрдүүрүм, төннөр олохторбор тиһиллиэхтэрэ. Кэмнэммэт аан дойду киэҥ ыыра, киниэхэ бу сир диэн кып-кыра, киҥкиниир халлааны быыстыыра, көтүөҕэ мин санаам дьиҥ ыра. Хоһооммор булҕадьы буоламмын, сэттэтэ тиритэн эстэбин, ыккырыыр тыын кылгаан һуулламмын, тоҥоммун дьолхонун кэтэбин. Үөйбэтэх, ахтыбатах дьиктибин, соһуччу соһуйа көрсүөҕүм, туппатах, таарыйбатах хикибин, бар дьоммо тарҕата үксүөҕүм. Уларсык олохпор көччүйэр, тыын тылларым һирдээҕи буолбатахтар, баарбынан хатыырбын бөөччүйэр, ырыаларым маннааҕы буолбатахтар, Сүүс һааспар кураанах киэҥ һиргэ, хоһоонум хайатын туруоруом, уол улуу үйэлээх туом һиэргэ алгыһым ырыатын толоруом. Өллөххө халлааҥҥа кэрэтик көтөөрү, көччүйэ олорор кэлбиппин алааспар, ыйдаах түүн олоҕу дириҥник өйдөөрү, көрдөһөн үҥэбин хотугу сулуспар, олоҥхо дойдутун оҕото буоламмын, үс сахам удьуора санаабын этитэр, хотугу олохпун чолбоммор хуоллааммын, таҥарам ситимэ ыйаахпар тиэтэтэр, биир бэйэм һирдээх аналбын тутаары, Дьол уотун көрдүүбүн көстүбэт көстүүгэ, ыраахха дьулуһар ырыабын ыытаары, бүтэһик хаһыыбын аныаҕым көтүүгэ, хотугу һулуспун һулустар эргийэн, оһуохай үҥкүүтүн толорон эрэллэр, бу тэбэр сүрэхпин көҥүл күүс эрийэн, көтүөхпүн баҕарар санаалар киирэллэр. Хас да сыл тухары саһаммын бүгэммин, санаабын этээри тылларбын чочуйдум, Киҥкиниир халлааҥҥа күн ахсын үҥэммин, итэҕэл тыыннаах диэн бар дьоммун кучуйдум. Бу миигин биллибэт дьикти күүс этитэн, алгыннаах анаабын бэйэбэр этэбин, өбүгэм дуораана ыраахтан кэпсэтэн, кэрэ кэм кэлэрин эрэнэ күүтэбин. Тугунан даҕаны кэмнэммэт үтүөнү өбүгэ хааннарбыт оҥорон ааспыттар, ол ону умнубут кэмэлдьи күттүөнү кый туора сотоннор өтөхтөр хаспыттар. Ааспыт кэм туоһута иччитэх өтөхтөр алааска иһийэн аймана тураллар, хаханы соһутар аныгы чөлөөхтөр хайдыыттан тэптэрэн тыыннарын уораллар, эрэйбит элбиирин алдьархай ааҥныырын дууһаттан сүрэхтэн кыйраах үүрэбин, урааҥхай эр бэрдэ эр бэрдин хаанныырын мин хаха буоламмын элбээри иһирэбин. Олохпут хуолтатын, өлбөтөх илдьитин, өйдөөтүм хандаарар чолбоммут эрэлин, аартыкпыт аналын, өрөгөй илдьитин, иһиттим ыар тыыннаах дьылҕабыт эрчимин. Итэҕэл күүһүнэн таҥара тыыннанан, бу сиргэ киһини айылҕа быыһыаҕа, ил-эйэ мичээрдээх киһи диэн чыыннанан, хас саха барахан дьоллонон ааһыаҕа. Өллөххө халлааҥҥа кэрэтик көтөөрү, Көччүйэ олоро кэлбиппин алааспар, ыйдаах түүн олоҕу дириҥник өйдөөрү, көрдөһөн үгэбин хотугу улуспар. Атыйахтаах уулуу, һиэр-майгы уларыйар, арахсыылаах уоллуу, кыраатаан хатарыйар. Көстүбэт үрдүк күүс көмөлөс, көрдөһөн малыыппат эбин, тыын иһин эрэлим өрөлөс, Олоҕум тупсарын күүтэбин, олоххо баар буоллун абырал, кыаммакка тыын буоллун аһымал, дьылҕа хаан күн сирин абыраа, күндэл күн үтүөнү абылаа, баҕарабын хахам сиригэр, һырдыктан һырдык тыгыан, эрэнэбин дойдум сиһигэр, итэҕэл маһа быгыан. Хайа, көй салгыҥҥа көҥү оҕустара хайа уорҕатыгар турабын, күүс эмигэр тыалга таарыйтара дойдум арҕаһыгар куурабын. Бу мин хаар булгунньаҕым, ытык сирим, уорҕа хайам. Бу мин һир аргынньаҕым, күүс эбинэр уорҕа хайам. Дойдум чорбоҕуттан күнү көрө чонолуйдум, уорҕам оройуттан урааҥхайдыан олуйдум. Намылҕайаммынан, наммаранан иһэбин, буор уорҕа хайабынан Улустарга тиийэбин. Үс үө бараан хара күлүкпүн, үйэлэргэ харыстыыбын, кэми ыссар ааһар көрүкпүн, кэскиллэрбэр алгыыбын. Икки уолтан үтүөтүн талан, олохпун ортолоон эрэбин, утум тардан кэрэҕэ хаалан, дьылҕабар махтанан үөрэбин. Кыһалҕа тирээтэҕинэ, Уорҕабар айанныыбын, аан дойдуттан көрдөһөбүн, күүһүрэбин, хатанабын, үс кутум хэрэттэҕинэ, дьылҕабар хантайабын, күн уолунуу ааттаһабын, уоҕурабын, уоттанабын, таҥара айбыт һиригэр биир үйэ олох олоруом, итэҕэл иэйбит дьиэтигэр Үйэлээх уолбун оҥоруом, мин хаалыам үйэлэргэ, хайдах бу баарбынан, үйэлээх үлэлэргэ ууллубат хаарбынан. Үрүҥ туллук ириэнэх хаарга чалыптанна, кэрэ турук сүрэҕэ аалаалаптанна, хайаҕа ыттаары туран, чочумча ырааҕы санаатым, Уорҕаттан ырабын сураан, айаҕым иһигэр ыллаатым, чыкыйа тарбахпар, чыычааҕым кута имнэннэ, ураты баттахпар хотойум уота билиннэ. Ыаҕайа туппут хаха кыыһа харахпар көһүннэ, ол көстөр тыа оҕом сыыһа суһуоҕун өрүннэ. Һиргэ суох көстүбэт хайаҕа Кэхтибэт кэс тылбын суруйдум, дойдубар бу көстөр хайаҕа махталбын этитэ хоһуйдум. Сэттуон сэттэ хитэр былыт, 88 ааһар былыт, 99 тохтор былыт, уорҕам үрдүгэр тыыммын ылыт. Байанай Орто дойду үүрэр атахтаахтарын, аарыма кыылларын, баай Байанай кылбайар кынаттаах көҥүл көтөрдөрүн хаҥатын этэ, айдаана-куйдаана, ырыата-тойуга, айылҕабыт бараххан улуу дьүрүскэнэ. Айылҕа аһалгын иһиир, тыыннаах сылдьар үчүгэйин билэр үчүгэйин. Һааскы кус булдун кэмигэр Аҥыр кыыл от быыһынааҕы ууга тумсун уган туран оҕустуу мөҥүрүүрэ. Һай бараан диэн диэлээх айым бараххан кэлэр түгэнигэр Ньукуолун таҥаратын күнүгэр кэрээбэт кэҕэ этэн чоргуйара, быстах тымныы тыал доҕуһуолланан дурдаҕа тобук тоҥор түүнүгэр чочуонай мороду тохтообокко уруттуура. Хараҥаны сырдатан көрөр түүҥҥү ырыылаах, үрүҥ өҥнөөх биргинэ худьу кус ууну чалымнатара, Сарсыарда туман хуорканын быыһыгар бааттаах Байанай мичийэн, күөл анараа баһыгар түспүт ахтылҕаннаах дыллык хаас халдьыгырыыра, кырдалга күндү күөрэгэй күөрээҥки мээрэгэр күөрэйэн таххан, бииһиргэ өөр да өр халгыҥҥа уйдаран туран тэлибирии-либирии дьиэрэйэрэ, дьэрэкээнник хомуһурдаан дьүрүһүйэрэ, үргүү-күгүрүү халгыны тыыран, үөһэттэн хупту түһэн, Хүр сэниэлээхтик күһүгүрүүрэ, чуумпурбут эбэҕэ балык бытархайа күөрэҥнии оонньуур кэмигэр үөрүүтүн үллэстэр үөр хопто араллаана, күөл кытылыгар бадарааннаах окко уһун тумустаах, синньигэс атахтаах дьиэрэҥ быдьырыт чыыбыстаан чыһыырара, аанай андаатыра кусчуттар дурдаларын китиэркээн антах диэки устан киҥинэйэрэ, алаас киэргэлэ тураҕас элиэ кыырт элиэтээн иһэн кулуннуу кистээн дьырылатара, Халыҥ үөрүгэр аҥардата кулунчуктаммыт, күннүүр күөнэхтиир хайыныгар киэбирэ-хаабыра быһыыламмыт, ыспа иһиэллэригэр ыһыахтаммыт атыыр обургу иҥиэттэ иҥэссиэрэ, барылаччы кистиирэ. Эмньик кулунчугун куоттаран, эбириэн өҥнөөх биэ оруктаах иэлинэн илбиэтинэн дьиэ сэмээр хиэлэн нэмириэрэ, туруору очуос таас хайалар быыстарынан Бу аан дойду барыта миэнэ диэбиттии, өксүөннээх хомпуруун хотой кыыл үөһэнэн көтөн күпсүйэригэр уон хотоҕойунан салгыны тыаһырдара, кыра ырааһыйалаах кытыан талахтар быыстарыгар эриэн эрдэҕэһи быдьаһан, Кыһыл хаастаах хара өҥнөөх атыыр улардар тумустарынан куолай охсоллоро, айылҕа туомун тутуһуу үҥкүүтүн толороллоро. Аар тайҕалаах буор хайа быарыгар бэлиэтэммит сириттэн көҥөөн, арҕаҕыттан соторутааҕыта таххыбыт арда аһыылаах аччык хагдаҥ эһэ көхсүнэн көҥөттөрө, хир сигинньир иһитэрэ, үтүө да мөкү да дэммэт көҕөрөн эрэр тайха тыаҕа уйатын оҥостоору кэлэр-барар дааҕынай тураах дааҕыргыыра, кырдалга кылбаара кытталдьыйар кылыкынас кылыһахтаах кыталык кыыл үйэҕэ биирдэ түбэһэр көстүүтүн көрбүт киһини дьоллоох дэттэрэн, үҥэр өрөгөй үҥкүүтүн үтүмэн дьүрүскэнэ, өрүс эстиитигэр халҕаһалаан устар көмүөл муус атын мууска бачырхаччы сааллар улуу дуораана, хатыламмат көстүүлэр, дьиҥнээх иэйиилэр, дьикти дьүрүскэннэр диэтэҕиҥ. Кыһынын ыас хараҥа түүҥҥэ хур дьүһүннээх торҕон бөрө уһуутуу улуйан онолуйара, халлааҥҥа хара хуор халып диэн хаста эмэтэ хатылаан хахсыйа халаахтыыра, бөҕө атахтаах модьугу обургу ыһыгына ханныттан маҥан куобаҕы тутан, тыынын былдьаһан бүтэһиктээхтик ньааҥынатара, тоҥуу хаары хурдурхаччы кэһэр, сүүрэгэр ыркый ойуур лабаатын чиргэл муоһунан тоһутар аарыма буур тайах бараххан таныытын таһырҕата тардырҕатара, хороонун иһигэр ус кыһын устата уһуктубакка утуйар таарбаҕан кыыл хыаһымнаҕастык сыҥсыйара, торулуччу тоҥмут тилир титириккэ элэҥнэччи эргийэр чоруун тумустаах тоҥуй тоҥсоҕой торулатар тоҥсуура, хотугу халлааҥҥа дьүкээбил уота ирбинньиктэнэ оонньууругар үрэх мууһа тосторунуу таһыгырыы тыаһыыра, куккуруу тохторо, тыйыс тымныы тыаһырҕас табайга буолан муҥтан үүммүт айылҕа муудуруһун добун дорҕоонун ханатарын. Саас ириэрии кэмигэр хадырыын уута эниэ устун сүүрүгүрэ кылыгырыыра, онно мэниктиир кэриэтэ дабыдалларынан ыһыахайданар туус маҥан туллуктар кулугураһаллара, ыраас ылааҥы хассыарда хатааһын чолбон чаҕылыйар кыымнара уһуктубут киһи ис санаатын тыыннаах үрэххэ ыллаталлара ийэ айылҕанан айдарыылааҕын. Хайынын бэл кумаар дыыгыныыра, хахсырга хааҕыныыра, оҥоойу үөрэ ыһыыгыныыра кэрэ дорҕоон буоллаҕа. Куйааска аһыҥа һырдыргыыра, дьирикэ моҕотой чыыбыгырыыра, уу мыттыйык кылыгырыыра, тыа аһаҕатынааҕы абырҕал анныгар сымыыттаары ыксаабыт улун кус хааман дьаадьаҥалыыра, атах тыаһыттан соһуйбут бочугурас көтөн тирилиирэ, аларга чыбыгырас чыычаахтар туойсуулара, харыал кыыһар түгэнигэр турууктуур туруйалар хаһыыталларын ойдуораан өссө тугул тупсаран улаатыннарара, оҕуруо ойуурдарга көмүс кулаһай һытыытык мэҥирээн аар тайҕаны хатаратара, сүүрүктээх өрүскэ үө күөгүгэ хаптарбыт тууччах балык кытылга тахсымаары өчөһөн охсуолана мөхсөрө, арыы ньамахтаах күөлгэ күөкэйэр моойдоох көҕөн кус тохтолу суох маанытык маатыргыыра, ньолоох оҕолорун күөйэн ууну таһыйан көтөн лаһыгыратара, уу үөнүттэн дьүһүн куолуйбут тоноҕосчут, тэмэлдьигэн, һындыыс дэнэр ини-биилэр окко түһээри эйэҥэлииллэрэ, уот кыһыл саһыл чыс кутуйах киирбит хороонун хаһаары хүр тыастаахтык хытырхалыыра, хадьымаллаах хонноххо дулҕаннын тиҥсириэрэ, уйатын тоҕо таттарбыт үөр тигээйи холоруктуу эргиэри ииримтийбит диигинэс иэдээнэ, хара ыһыыр быарыгар кыптыыйдыы кынаттаах буор хараҥаччыта тумук хороон уйатыттан быгыахтаан чыыс-чуус чыскыйдыыра, чээлэй күөх хайын күөх кыламаныгар туран уулуу киирбит тэһииркэс бэйэлээх кыраһыабай туртас утаҕын ханнараары үчүгэйкээн мөҥүрүүтүнэн уу иһэн ыймахтыыра, киэһээтин өрөөбөт өтөн кыыл үөтүүтэ, халыҥ хараҥа тыаҕа мэкчиргэ үөгүтэ, үрэххэ мэник анысхан тыал үһүүрүүтэ, хайаттан дорҕоонноох күрүлгэн барылыыра, эмискэ этигэн этиҥ этэрэ, чаҕылхай чаҕылхан чыпчылхан дапсыыра, баламат боһомор да күүскэ түһэрэ, арыт мөлтөөн туора-маара хаккырыыра. Биир тылынан эттэххэ, айылҕа бары ханыытын, харамайын, тамайарын дьүөрэлэһэр улуу ырыата, хир тыыныыта, хир тардыыта, хир олоҕо дэннэҕэ. Күһүн, нуһаран көмүс күһүн кэлиитэ, Боотур дэнэр тыҥырахтаах мохсоҕол кыыт, субудайбыт кус оҕолорун эккирэтэн эмискэ үөһэттэн таҥнары һурулуура, кытыт кымньыылыы һытыы чыпчахайынан халгыы куһуурдара, тииттэн тииккэ ыстанар тирии кынаттаах нэтээги тииҥ тэлээрэр һиллиэригэ, хараҥа тыаҕа хараҕа эрэлиҥниир, төбөтүгэр гичиҥниир кулгаахтаах мэкчиргэ олорбут хаппыт лабаата дор гына тосторо, күһүҥҥү иһиппэрэҥҥэ хоту төрүүр хаар маҥан дьүһүннээх мэҥэ кубалар килэмэн халлаан урсунугар кынаттарынан хапсынар кимиэл дорҕоонноро, хахсаат тыалга хагдарыйбыт көмүс чараҥнар суугунуу тыаһыыллара, сылга биирдэ көстөн ааһар. тобурахтаах ардах көнө иһири добдугуратара, булт үгэнигэр баартас хойон айахханан тахсыаттыы үрэх тэбэр кэмигэр саа тыаһа түптэлэнэрэ, булчут кутаатыгар ытык байанай баайа үтэһэлээх чоҕочу сырдьыгыныыра, тимир иһиккэ толору күөс оргуйара, быһаччы эттэххэ, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн дииллэринии, күһүҥҥү айылҕа матыыба, күһүҥҥү айылҕа дорҕоонун дьүөрэлэһиитэ, күһүҥҥү айылҕа көстүүтүн дьүһүйүүтэ, киһи тылынан кыайан эппэт, киһи ийэ санаата ыһылаанньыйар, агдака иһигэр сүүтүк сүрэх сүүдүйэ дуоһуйар, харах уута бычыгырыы мөлбөөр, улуу үөрүү дьиҥ иэйиитэ эбээт. Олох диэн үчүгэйин. Хайын, ыралатар куйаастаах кылгас сайыҥҥа мэччирэҥ алааһыгар бугуһуйбут атыыр кунан оҕус илин атахтарынан буору бурҕатан, баарын биллэрэн сүр бэйэлээхтик лөҥкүнэччи мөҥүрүүрэ, хотоҥҥо сарсыарда өҥөйбөт үктөхтөрүө хоху кууктуура, күннээх күнүскү күлүннэс күлүмэн, кининитэ күүгэс бөлөхтөрө өһүргэтэ күүгүнүүллэрэ, тиэргэҥҥэ иһибэкки мүөтүн олорор тойон ыҥыра лоҥкунуура, инчэҕэй бэрэбинэҕэ мэччирэҥниир уһун муостаах мас хомурдуһа көтөн дьигиһитэрэ, бабаарыны уйатыгар талланнас кулгаахтаах ойоһор чооску сири сирдиргэччи иһилгийэрэ, далга киэһээҥҥи түөртүүр ыаҥҥа эрдэлээн кэлбит үүттэммит иһириннэриҥ бэйбэйдии эгэлдьийбит саадьаҕай ынах маҥырыыра, ол ийэтин эмээри бэтиччэхтэммит томторуктаах ньирэй эйээрэ бэбээрэрэ, тиэргэҥҥэ быыкааҕы тоҕото үрэн маргыйара, оҥой-хоҥой көрбүт оҕолор сүр үчүгэйдик күлсэн саһыгыраһаллара саха олоҕун истиҥ иэйиитэ буоллаҕа. Онон олох диэн дьүрүлгэн дииллэригэр икки өттүттэн сөбүлэһиэҕиҥ. Анаарыы Көрүөхпүн баҕарабын, хаһан да харахтамматах үөйбэтэх көстүүлэри, билэргэ талаһабын, өйгө-мэйигэ сыстыбатах уһулуччу дьиктилэри, истиэхпин ыралыыбын, киһи харамай чуҥнаабатах атын эйгэ тыастары харахпар анаарабын, икки атаҕы эрэйбэтэх туспа тыыннаах салгыннары Тутуохпун толкуйдуубун, киминэн да харбамматах иллиир-дьоллуур эттиктэри, үктүөхпүн торумнуубун, тыыннаах харамай уоһаабатах былыыр-былыргы дойдулары, сүрэхпэр ылынабын, араҥалаан алтыспатах кэккэлэһэ барар олохтору, анааран билгэлиибин, кэм-кэрдии тиийбэтэх төрүү илик үйэлэри. Килэмэн халлааммар көһүннэ, хаар маҥан баттахтаах кырдьаҕас, муус күөлбэр бытыгын көрүннэ, хахалыы хараҕа кыараҕас. Былыргы аар хах оҕонньор хотугу түөлбэтин өҥөйдө, хаар маҥан быттыктаах оҕонньор төрөөбүт буоругар төҥкөйдө. Тарбаҕын быыһыттан тыктылар, уон араас хардаҥа көмүстэр, тоҥ хаартан хандаара быктылар, уот кыһыл хардааны чөмчүүктэр. Кырдьаҕас биир кыра кыыппаҕа мин бэйэм буоларбын таайтарда, аар тойон арчылыыр хаппаҕа үөһэттэн ыйарын туойтарда. Оо, киҥкиниир киэҥ халлаан, кырдьарбар эйиэхэ тиийдэрбин, оо, ээр-хэмээр нап-наллаан, көтөрбөр олоххор киирдэрбин. Куйаарга долгуннар халлааны хамсаттылар, охсуллар дуорааннар күн уотун тамнаатылар, халлааҥҥа киирэр аартык кустук буолан таҕыста, аал луук мас дэнэр ыйык чаҕылыҥныы халаста, соһуччу куйаарга кылыһах кылыкынаата, халлааннаах кыраайга дьаралык тылыгыраата, көмүс сулус урсуннар дьоһун дьону хураатылар, ханаа куттаах куорсуннар күн уотуһун уураатылар. Ыйга дойду тутаары хахалар туруннубут, көһөр күүскэ кыттаары дүҥүргэ кумуннубут, Холустар чыычаах буолан хапсыйан бардылар, сир-дойду уоҕу булан кэлэри таайдылар. Өйүм-санаам ыраатта, куйаар хорҕотобун, санаам ыраах кыыратта, кыырай оҕотобун. Дьикти баарын билэммин, куйаар кыылларын көрдүүбүн, атын кэмҥэ тиллэммин, өлбөт эбиппин өйдүүбүн. Ыллыыбын иэйиибинэн, халлаан кырыымпаһытабын, көтөбүн бэйэбинэн, куйаар ырыаһытабын, бу кэннэ хайаан да өйү өрө тутабын, үгэспин хаһан да үөһэттэн. Куттанабын, улуу санаабын кэм-кэрдии хотуоһуоҕа, куйаар ырыабын үс үйэ холботуоҕа. Билэбин, итэҕэйэбин, куйаарга олох баар буолуо, этэбин, этиттэрэбин, халлааҥҥа дьолу дьол булуо.